Շնորհք եւ խաղաղություն ցեզի, Աստծո մերոր մենու Dère Jésus Christos et la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et de notre Seigneur Jésus-Christ. Je vous invite à commencer notre culte par la lecture d'un psaume et ce matin, nous lirons au psaume 139 les 18 premiers versets. Իդիգարտանք հայրու 39-րդ սաղմոսը առաջին համարեն մինչև 18-րդ համարները իդիգարտանք։ Ով դեր զիս քննեցիր ու ջանցար, տուն գիտես իմ նստիլս ու ելելս, իմ խորուրդս հերու են գիմանաս, իմ շավիղս ու բարգիլս կկնես ու իմ բոլոր ջամպաներս գիտես, Ասանձի բնավ խոսք չգա իմ լեզվից վրա, ահա ով դեր, տուն ամենը գիտես, իմ ետևես ու արջևես զիս բաշարեցիր, և կուծերքդ իմ վրաս դրիր, այս գիտությունը ինձի խիստ զարմանալի է, բարձր է ու չեմ գրնար հասկանալ զանիգա, ուր երտամ քու հոգի հետ, և քու երեսետ ուր պաղչիմ, եթե երգինք ելեմ, Տուն հոնես, եթե տժողքը անգողինս ընեմ, ահա տուն հոնես, եթե արշալույսին թևերը առնեմ և ձովուն վերջին զայրերը բնագիմ, հոնալ քու ցերկդ ինձի պիտի առաջնորդե ու քու աջ ցերկդ զիս պիտի բռնե, եթե ասեմ իրավցնե խավարը զիս պիտի զածգե, այնադեն գիշերնալ լույս գլա իմ բոլոր դիկս, մուտնալ քեզի խավար չէ, հաբա գիշերը ծորեգի պես լուսավոր գլա, խավարը և լույսը միայնուն բան են քու առջևդ, վասնզի տուն ստեղծեցիր իմ երիգամունքներս ու իմ մորս որովայնին մեջ տուն զիս զածգեցիր, գքոհանամ քեզ մե, որ ահավոր ու զարմանալի գերբով ստեղծվեցա, Քու գործերդ զարմանալի են ու իմանցս աղեկ գիտե, իմ գոհությունս չձազգվեցավ քեզ մե, երբ քաղդուկ դեղը շինվեցա, երկրի խորություններուն մեջ ջադարությամբ գազմվեցա, քու աչքերդ իմ անգադար գազմվածքը տեսան ու անդամներուս բոլոր քու կրկիտ մեջ գրված էին, որոնք ժամանակին պիտի գազմվեին, երբ դեր անոնց մեկը չգար, որչափ պատվական են ինձի քու խորհուրդներդ ով դեր, որչափ մեծ է անոնց թիվը, եթե համրեմ զանոնք, հավազեն շատ են, երբ արթնամ դեր քեզի հետ եմ։ Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais, tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, Tu pénètres de loin ma pensée, tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée, elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit ? Et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi, ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés,
avant qu'aucun d'eux existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille et je suis encore avec toi. Prions à Rotenc. Shnuragalen kovdesh, ai sorvanamar yevais bashtamun kinamash, menkigazen kovder kes bashtelu, kes parapanelu. Եվ գխնդրենք, որ օրհնես այս պաշտամունքը քու ներկայությունովդ։ Գխնդրենք ով դեր, որ նաև օրհնես բոլոր անոնք, որոնք չգրցան մասնակցել այսօր ներկա գտնվել, զանոնք օրհնե ով դեր, եւ հիշե նաև մեր բոլոր հիվանդներ եւ դարեցները եւ այս ամբողջ աշխարհը։ Այսօր մասնավորապես ով դեր գաղութենք մեր հայրենիքին համար եւ մեր ժողովրդին համար։ Քանի որ այսօր սուքի օր է։ Եվ ձեր գխնդրենք ու գաղաչենք, որ դու մխիտարես բոլոր ընտանիքները, բոլոր մեր սգավոր ընտանիքները։ Գխնդրենք ով դեր, որ տաս մեր ժողովրդին եւ գարավարողներուն այս իմաստությունը, որ քեզ մեգուկա, որովհետեւ մեր ժողովուրդը գարենա խաղաղությամբ եւ միապանությամբ վարվել այս դժվար օրերուն մեջ։ Քեզի կանցնենք ով դեր այս մեր բոլոր բարակաները, վստահալով, որ դու ամենակետ Աստվածն ես եւ գիտես ամեն ինչ, եւ վստահ ենք, որ ով դեր արտարություն պիտի ունես, քանի որ արտար Աստված մնես։ Իշե նաեւ այս ամբողջ աշխարհը, որ գդարաբի ամենտեղ, քու ողորմությունը, քու սերը տապի ով դեր, մանավանդ այս դոնական օրերուն արդիվ, այս քու սուրբ ծնունդին արդիվ, Jésus Christos y à nous. Seigneur notre Dieu, nous te rendons grâce, nous te bénissons de nous avoir rassemblés ce matin encore afin de te rendre un culte. Nous sommes heureux d'être ensemble pour te dire notre reconnaissance, notre adoration, pour méditer ensemble en ce temps de Noël, pour méditer sur le message que tu veux nous adresser à travers ce miracle de ta naissance. Nous te prions, Seigneur, de bénir ta parole partout où elle sera annoncée, dans toutes les églises. Nous te prions aussi pour que tu bénisses chacun d'entre nous, nos familles, celles et ceux qui nous suivent aussi en ligne. Nous te prions également pour le monde entier, pour tous ceux qui souffrent dans le monde. Nous te prions afin qu'en ce jour et en ces temps de Noël, Seigneur, l'espérance que nous avons en toi puisse éclairer le monde dans lequel nous vivons. Ce matin, nous pensons en particulier à notre peuple d'Arménie. Nous pensons à cette journée qui est une journée de deuil. Nous te prions, Seigneur, pour toutes les familles qui ont été endeuillées par la guerre. Nous te demandons ta consolation. Veuille aussi, Seigneur, répandre ta grâce et ton amour sur nos malades, nos personnes âgées, et nous conduire dans ce temps de culte, à travers la louange, à travers ta parole. Seigneur, ouvre nos cœurs à ta présence, dans le nom de Jésus. Amen. Nous allons poursuivre notre culte maintenant par des cantiques de louange, d'adoration. Ce sont les jeunes qui vont nous diriger dans ce temps de louange. Bonjour, j'aimerais vous lire un passage qui nous a touchés. 1 Jean, chapitre 1, versets 5 à 7. C'est un message qui revient à ce que le pasteur a dit avec la lumière et l'essence de Jésus. Mais ce passage, particulièrement, il parle la lumière aussi des ténèbres, qu'il faut qu'on reste dans la lumière auprès de Jésus. Donc voici le message que nous avons entendu de la bouche de Jésus-Christ et nous vous l'annonçons. Dieu est lumière, en lui, il n'y a pas de nuit. Nous disons peut-être, nous sommes unis à Dieu, mais si en même temps nous marchons dans la nuit, nous mentons et nous ne faisons pas sa volonté. Dieu est dans la lumière, alors si nous aussi nous marchons dans la lumière, nous sommes unis les uns aux autres et le sang de Jésus, son Fils, nous purifie de tous les péchés. Donc ce message nous dit et nous demande à chacun d'entre nous de rester dans la lumière et que ça ne sert à rien de rester dans les ténèbres parce que quoi qu'il arrive, Dieu sait
que lorsque nous mentons et que ça ne sert à rien de se cacher auprès des autres. Faut qu'on aille vers le droit chemin. Merci.
invite à poursuivre par la lecture de quelques textes bibliques. Et ce matin, je vous invite à lire tout d'abord un texte dans le livre du prophète Michée, au chapitre 5, et les versets 1 à 3. « Et toi, Bethléem, Ephrata, petite entre les villes, les milliers de Juda, de toi sortira pour moi celui qui dominera sur Israël, et dont les issues sont dès les temps anciens, dès les jours de l'éternité. C'est pourquoi il les livrera jusqu'au temps où enfantera celle qui doit enfanter, et le reste de ses frères reviendra auprès des enfants d'Israël. Il se présentera et il gouvernera avec la force de l'Éternel, avec la majesté du nom de l'Éternel son Dieu. Et ils auront une demeure assurée, car il sera glorifié jusqu'aux extrémités de la terre. » Nous lirons également dans l'Évangile selon Luc, au chapitre 1er, à partir du verset 26. « Au 6e mois, l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth, auprès d'une vierge fiancée à un homme de la maison de David, nommé Joseph. Le nom de la vierge était Marie. L'ange entra chez elle et dit : « Je te salue, toi à qui une grâce a été faite. Le Seigneur est avec toi. » Troublée par cette parole, Marie se demandait ce que pouvait signifier une telle salutation. L'ange lui dit : « Ne crains point, Marie, car tu as trouvé grâce devant Dieu. Et voici, tu deviendras enceinte, et tu enfanteras un fils, et tu lui donneras le nom de Jésus. Il sera grand et sera appelé Fils du Très-Haut, et le Seigneur Dieu lui donnera le trône de David son père. Il régnera sur la maison de Jacob éternellement, et son règne n'aura point de fin. » Marie dit à l'ange : « Comment cela se fera-t-il, puisque je ne connais point d'homme ? » L'ange lui répondit : « Le Saint-Esprit viendra sur toi, et la puissance du Très-Haut te couvrira de son ombre. C'est pourquoi le Saint-Enfant qui naîtra de toi sera appelé Fils de Dieu. Voici, Élisabeth, ta parente, a conçu elle aussi un fils en sa vieillesse, et celle qui était appelée stérile est dans son 6e mois, car rien n'est impossible à Dieu. » Marie dit : « Je suis la servante du Seigneur, qu'il me soit fait selon ta parole. » Et l'ange la quitta. Et nous lirons un dernier texte dans l'épître de Paul aux Romains, au chapitre 16, les versets 25 à 27. « À celui qui peut vous affermir selon mon évangile et la prédication de Jésus-Christ, conformément à la révélation du mystère caché pendant des siècles, mais maintenant manifesté par les écrits des prophètes d'après l'ordre de Dieu, et porté à la connaissance de toutes les nations, afin qu'elles obéissent à la foi. À Dieu seul sage soit la gloire au siècle des siècles, par Jésus-Christ. Amen. » Noël, un mystère caché dans le silence durant des temps éternels. Noël approche, et le monde entier célébrera la semaine qui vient ce que l'apôtre Paul qualifiait de mystère caché de toute éternité. Je voulais dire par là que la naissance de Jésus était prévue de toute éternité. Chaque chose a son temps dans l'éternité de Dieu. Cette année encore, les célébrations de Noël prendront certes des formes très diverses, comme chaque année. Elles seront religieuses ou païennes, familiales ou solitaires, joyeuses ou tristes. Et nous ne voulons pas oublier qu'aujourd'hui, particulièrement, l'Arménie pleure ses morts.
et que nous sommes dans des jours de deuil pour toutes celles et tous ceux qui ont perdu des êtres chers au cours de cette guerre. Les fêtes de Noël seront aussi marquées cette année par la prudence, la crainte de lendemains difficiles. La sagesse, certes, demande de la prudence, et cela est bien. Mais nous devons veiller aussi à ce que cette sagesse ne nous empêche pas de vivre Noël d'une façon reconnaissante à Dieu pour ce qu'il a fait pour nous. Parce que Noël reste et restera un moment unique dans l'histoire de l'humanité. Un miracle fabuleux d'un Dieu qui vient parmi nous. Et ça, nous ne pouvons pas l'oublier, ni le banaliser, pour quelque raison que ce soit. Noël reste et restera ce miracle unique dans l'histoire de l'humanité que nous devons fêter avec reconnaissance, que ce soit dans la joie, que ce soit dans la tristesse, que ce soit avec de nombreuses familles, que ce soit dans la solitude, qu'importe. L'essentiel, c'est que nous soyons reconnaissants en nous souvenant de cela. Je vous invite ce matin à méditer sur ce message que Dieu nous adresse à travers ce texte que nous avons lu de l'Annonciation. Au 6e mois, l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu. Bien avant que le monde existe, Dieu voyait déjà le monde. Il voyait déjà sa chute dans le mal, dans le péché. Il voyait déjà aussi par quels moyens il allait sauver le monde. Il voyait la naissance de son Fils, il voyait aussi la croix, il voyait aussi la résurrection, il voyait tout cela déjà. Et aussi bien le prophète Michée que l'apôtre Paul, que bien d'autres textes nous rappellent que cela était inscrit déjà dans l'éternité de Dieu, mais avant même que toutes ces choses n'existent. L'œuvre de Dieu est inscrite dans l'éternité et elle se réalise dans le temps de Dieu. Les circonstances de la naissance de Jésus nous montrent à quel point Dieu a des plans décidés à l'avance, qu'il s'arrange toujours à faire coïncider d'une façon ou d'une autre. L'ange Gabriel est envoyé dans une ville de Galilée, du nom de Nazareth, alors que le prophète Michée annonçait une naissance à Bethléem. C'est étrange. La révélation du mystère de Dieu se fait à Nazareth et non pas à Jérusalem. La principale intéressée est une jeune fille vierge, inconnue du grand public. Mais elle a tout de même une parenté avec la femme d'un prêtre, Élisabeth, elle-même descendante d'Aaron. Ce n'est pas tout, elle est fiancée aussi à un homme de la maison et de la famille de David. Ce n'est pas tout. Il faudra aussi qu'un certain César Auguste, empereur de Rome, décide d'un recensement général pour que Jésus puisse aller naître à Bethléem, conformément à ce que le prophète Michée avait annoncé. Surprenant, imprévisible aussi, les voies de Dieu. Et pourtant toujours conforme à quelque chose qui a été décidé bien à l'avance. Il n'y a pas d'improvisation chez Dieu. Dieu a un plan d'amour pour chacun d'entre nous, un plan d'amour précis, celui de nous conduire à l'obéissance de la foi. Il veut nous rendre semblables au Christ. Et il œuvre sans cesse pour cela. Et il fait tout un tas d'événements pour nous amener là. Alors comment connaître et entrer dans les plans et les projets de Dieu pour nous? Que tout se passe pour moi comme tu l'as dit. Marie accueille avec foi les paroles de l'ange. Et c'est ce qui déclenche
le projet de Dieu et le salut de l'humanité par une simple obéissance. Certes, elle a quand même du mal à comprendre tout ce que l'ange lui dit. Il lui parle de choses tellement étranges qu'elle s'interroge, et cela est bien normal. Comme il est bien normal que nous aussi, nous nous interrogions parfois dans ce qui se passe dans notre vie ou dans ce que Dieu nous dit concernant notre vie. Mais voilà, Marie ne comprend pas tout, mais elle va dire « Ok, d'accord, qu'il me soit fait comme tu le dis. » Certes, ces paroles qui sont adressées à Marie sont et resteront uniques dans l'histoire de l'humanité. Mais de façon étrange, Dieu nous parle aussi et nous adresse des paroles qui sont plus ou moins analogues. Réjouis-toi parce que tu as la faveur de Dieu. Et ce que l'apôtre Paul nous dit que bien avant la fondation du monde, nous avons été choisis par Dieu. Nous avons la faveur de Dieu. Et le monde entier a la faveur de Dieu, bien avant que le monde existe. Réjouis-toi. Réjouis-toi ce matin, comme Marie s'est réjouie par ce magnifique cantique qu'elle a chanté ou qu'elle a dit par la suite, le cantique de Marie, « Mon âme exalte le Seigneur », lorsqu'elle a réalisé l'immensité de la grâce de Dieu. Réjouis-toi, toi aussi ce matin, de ce que qui que tu sois, quel que soit ton parcours, le chemin, là où tu te trouves, tu as la faveur de Dieu parce que le monde entier a la faveur de Dieu. Sois sans crainte. C'est ce que Dieu aussi nous dit sans cesse. N'ayez pas peur. C'est moi, dit Jésus à ses disciples qui étaient embêtés, agités. L'Esprit Saint viendra sur toi, dit l'ange à Marie. Et Jésus de dire à ses disciples, vous recevrez l'Esprit Saint et vous serez mes témoins. On le voit, beaucoup des paroles que l'ange adresse à Marie sont des paroles que Dieu nous adresse à nous aussi. Rien n'est impossible à Dieu. Dieu peut tout, mais tout ce qu'il veut. Accueillons, nous aussi, ces paroles avec foi. Ne les rejetons pas, comme certains. Comme cela est écrit à propos de Jésus, il est venu chez les siens, mais les siens ne l'ont pas reçu. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Recevons, nous aussi, ces paroles avec foi. Je suis la servante du Seigneur. Troisième étape. L'obéissance. Servante du Seigneur, Marie l'a été en son temps. Cela a profondément modifié tous ses projets de vie, certainement. Ces projets de vie qu'elle avait avec Joseph. Mais c'est par elle et par cette obéissance que le monde entier peut avoir accès au salut aujourd'hui. Si quelqu'un me sert, qu'il me suive. Si quelqu'un me sert, le Père l'honorera. À la suite de Marie, Jésus nous invite aussi à être servantes, serviteurs du Seigneur. Qui sait ce que Dieu peut accomplir à travers une simple obéissance, une simple mise à disposition de soi, un simple désir qu'il nous soit fait selon sa volonté. En ce temps de Noël, ce texte nous encourage à servir. Servir le Seigneur, certes dans la prière, dans le témoignage, et même s'il doit être un témoignage à distance, nous savons tous communiquer des messages. Nous en communiquons à longueur de journée. Mais qu'est-ce que nous communiquons à longueur de journée?
Servons le Seigneur aussi dans le témoignage, dans ce témoignage autrement, en ce temps de Noël. Noël est un mystère gardé dans le silence durant des temps éternels. Témoin de l'amour et de la volonté éternelle de Dieu de nous sauver et de nous conduire dans ses projets de bonheur. Mais pour entrer dans ces projets de bonheur, c'est à toi, c'est à moi. Non seulement d'accueillir cette grâce, non seulement de croire toutes ces paroles, mais aussi d'y obéir et de nous mettre à son service, afin que ce mystère soit davantage connu du plus grand nombre. C'est là notre part, ce que Dieu attend de chacun d'entre nous. Que Dieu bénisse sa parole. Amen. Շարունակենք հայերենով։ 6-րդ ամսուն մեջ Քրապրիել հեշտագը աստուծում է խրգվեցավ Գալիլեայի մեկ քաղաքը, որուն անունը Նազարեթ էր, գույսի մմարտումը նշանված, որուն անունը Հովսեփ էր, Դավիթին դունեն։ Այն գույսին անունը Մարիամ էր։ Հրեշտակը անոր երթալով ըսավ. Ողջույն քեզ, ով շնորհանգալ գույս, դերը քեզի հետ է։ Դու գիներուն մեջ օրհնյալ ես։ Մարիամ զանիգա տեսնելով անոր խոսքին վրա շփոթեցավ ու իրեն մտածեր թե ինչպես բան պիտի լա այս ողջույնը։ Հրեշտակը անոր ըսավ. Մի վախնար Մարիամ, բասնձի աստուծմե շնորհք կդար։ Ահա պիտի հղանաս ու որդիմը պիտի ծնանիս եւ անոր անունը Հիսուս պիտի տնես։ Անիգա մեծ պիտի լա ու բարձրային որդի պիտի գոչվի։ Դեր Աստված անոր պիտի դա իր հորը Դավիթին աթոռը ու Հակոբին դանը վրա Հավիդյան պիտի տակավորե։ Անոր տակավորությունը վերջ պիտի չունենա։ Մարիամը ասավ հրեշտակին. ինչպես պիտի լա այդ բանը, որովհետև ես հայրմար չեմ գիտեր։ Հրեշտակը պատասխան տալով ըսավ անոր. Սուրբ Օգին պիտի գա քեզի ու բարձրային որությունը քու վրադ Հովանի պիտի լա։ Ուստի այն քեզ մեծ նանելու Սուրբը Աստուծո որդի պիտի գոչվի։ Ահա քու ասկագանդ Եղիսապետ անիգալ իր բարավության ադենը արուզավագով գհղի է։ Ասիգա այն ամուլ ըստվածին 6-րդ ամիսն է։ Բասնձի Աստուծո կով բնավ անհնարին բամը չգա։ Մարիամ ըսավ. ահա ես դերոջը աղաղին եմ կու ըսազիտ բես տողոլա ինձի ու հրեշտակը անոր կովեն գնաց։ Կալ շաբաթ շատեր պիտի դոնեն սուրբ ծնունդը, Հիսուսի ծնունդը զանազան երկիրներուն մեջ։ Ոմանք պիտի դոնեն ուրախությունով, ոմանք ալ դողրությունով, ոմանք մեծ ընտանիքով, ոմանք առանցին, չեն գիտեր։ Բայց կարևոր է որ դոնեն ծնունդը հոգևորապես հիշելով Հիսուս Քրիստոսի ծնունդը։ Այսօր մասնավորապես գիտենք մենք հայերս, որ սուքի օր է, որ բոլոր հայությունը ամբողջ աշխարհի մեջ գաղութ է, բոլոր սկավոր ընտանիքներուն համար, անոնց համար, որոնք սիրած անձեր գործունցուցին այս պատերազմի մեջ։ Եվ մենք մոռնալու չենք զանոնք այս դոնական օրերուն արդիվ, աղոթելու ենք իրենց համար, որպեսզի Աստված մխիթարե իրենց եւ աղոթելու նաեւ որպեսզի Աստված իմաստություն տա մեր ժողովրդին եւ մեր ժողովրդին կառավարողներուն, որպեսզի կարենան խաղաղությունով, միապանությամբ որոշումներ առնել մեր ժողովրդին համար։ Այսօր մեր ժողովուրդը մեր աղոթներուն
Եվ Աստուծո իմաստության պետքունին եւ անոր մխիթարության։ Չլա որ իրարուտեմ բայկարելով մեր թշնամիները ուրախանան ավելի։ Աղոթենք, որ խաղաղությունով Աստված ուղղե մեր կառավարողները։ Սակայն նույնադեն չմոռնանք ծնունդ դոնելու ինչպես եւ ինչու համար։ Նախ որովհետև սուրբ ծնունդը գվերայիշե մեզի աշխարհի Աստուծո սերը, հավիտենական սերը, ինչպես Աստվածաշունչը գսե թե առաջվնե Աստված ծրագրած էր ծնունդը։ Այսինքն Աստված հավիտենական Աստվածն է եւ տարերու եւ տարերեն առաջ ծրագրած էր, որ օրը պիտի գա, որ աշխարհը մեղքի մեջ պիտի ինա եւ օրը փրկիչը պիտի խրգե այս աշխարհի մեջ։ Որոշ ժամանակին Աստծո ծրագիրները միշտ կգադարվին։ Աստված ամենակետ Աստվածն է, ամեն բան առաջվնե գիտե եւ դարբեր ծևերով գարաշնորհ որբեսի իր գամքը կգադարվի։ Ուզենք չուզենք։ Աստված նաև բարի ծրագիրներ ունի մեր ամեն մեկուն համար։ Ինչպես նաև գրնանք մտնել այս բարի ծրագիրներուն մեջ։ Ինչպես վայելել Աստծո բարի ծրագիրները, որոնք առաջվնե որոշած է մեզի համար։ Ահա ես դերոջը ահահին եմ, քու ըսածիտ պես թողոն լա ինձի։ Այսինքն գրնանք մտնել այս ծրագիրներուն մեջ, ինչպես Մարիամ մտավ իր ծրագիրին մեջ։ Հավատալով խոսքերուն եւ հնազանդելով խոսքերուն։ Ուրիշ դարբեր միջոցներ չկան։ Եվ գտեսնենք, թե այն խոսքերը, որ Աստված ուղեց, այն ժամանակ Մարիամին Աստված մեզիալ գողե, գարկմը նույն խոսքերը։ Եվ դեր գսեմ Մարիամին շնորհք կդար։ Մենք գիտենք, թե մենք ամբողջ աշխարհը շնորհք կդավ Աստծո առջև։ Երբ դեր գսե Մարիամին մի վախնար, քանի անգամներ դեր մեզիալ գսե մի վախնար, վասնզի ես ցեզի հետ եմ։ Ինչպես ռեշտագոսա Մարիամին սուրբոքին բիդիկա կուվրատ, քանի անգամ Հիսուս մեզիալ խոստացավ, որ սուրբոքին բիդիկա մեր վրա եւ իր վգաները պիտի ըլլանք։ Երբ ռեշտագոսավ Մարիամին թե Աստուծոկով բնավ անհնարին բամը չգա, քանի անգամ Հիսուս ասած է մեզիալ, թե Աստուծո համար անհնարին բամը չգա։ Ուստի ինչպես Մարիամ մենք հրավիրված ենք ոչ միայն հավատալ այս խոսքերուն, հապա նաև հնազանդել այս խոսքերուն, եւ ինչպես Մարիամ եղավ դերոջը աղաղինին, մենք ըլլանք դերոջը զարաները, զարայենք, վգայենք աղոթքով, զարայենք, որպեսզի սուրբ ծնունդին բատկամը, բարի լուրը, շնորհքը դարածվի, շարունակե դարածվի, որ շատեր փրկվին։ Դեր օրհնե իր խոսքը, օրհնե մեզ եւ օրհնե մեր ընտանիքները այս դոնական օրերուն արդիվ։ Amen. Restons un instant dans le recueillement, dans la prière et prions pendant ce temps. Prions à la fois pour dire notre reconnaissance au Seigneur de ces paroles, de ce message de Noël, reconnaissance pour son amour pour nous, pour ce qu'il est venu faire dans ce monde. Soyons reconnaissants. Et dans ce temps de prière aussi,
Examinons-nous devant le Seigneur par rapport à ses paroles, par rapport à notre obéissance à ses paroles. Même si ces paroles nous dérangent ou nous étonnent, comme elles ont dû étonner Marie, elle a pourtant obéi à ce qu'on lui a dit. Et elle est devenue ainsi l'instrument de Dieu. Et nous pouvons nous aussi devenir le même instrument de Dieu si nous obéissons à sa parole. Et pensons aussi particulièrement à ce jour qui est un jour de deuil pour le peuple arménien. C'est un jour de deuil pour toutes les familles endeuillées. Prenons ce temps aussi pour prier dans nos cœurs pour que Dieu console toutes ces familles qui ont perdu des êtres chers pendant cette guerre. Vargam lorutiam mech menan kiev, arot kio kiov, arotenk, yev dero chansnenk mech polosh nutere. À vous lever pour prier ensemble. Seigneur notre Dieu, notre Père, nous te rendons grâce et nous te bénissons pour ton amour à notre égard et pour ce que tu as décidé, prévu dans l'éternité. Merci d'avoir prévu déjà bien à l'avance de venir nous sauver à cause de nos péchés. Te remercions, Seigneur, de ce que tu as tout prévu avec tant de sagesse, avec tant de détermination,
que tu as tout fait jusqu'à ce que tout s'accomplisse. Garde-nous reconnaissants. Accorde-nous la grâce de ne pas être indifférents à tant d'amour de ta part. Et qu'en ce temps de Noël, nous puissions réellement te fêter avec reconnaissance. Que ce soit en famille, que ce soit seul, que ce soit de façon nombreuse ou pas, quelles que soient les circonstances, accorde-nous la grâce de te fêter avec reconnaissance. Et nous te prions pour qu'en ce temps de Noël, qui sera un temps particulier cette année, tu visites chaque foyer, chaque maison, chaque personne. Que ce soit, Seigneur, une manifestation particulière de ton amour pour ce monde qui fêtera Noël dans la peur et dans la crainte. Nous te prions aussi ce matin, tout particulièrement pour le peuple d'Arménie, du Karabakh. Nous te prions pour toutes ces familles qui ont perdu des êtres chers, des jeunes et des moins jeunes. Seigneur, veuille consoler, veuille fortifier toutes ces familles, celles qui sont dans le deuil et celles aussi qui ont perdu tant de choses. Te prions aussi pour que tu accordes ta sagesse à ceux qui gouvernent ce pays, comme tu accordes ta sagesse aussi à ceux qui gouvernent le monde entier dans tous les pays. Tu vois combien les temps sont difficiles et toi tu le sais. Déjà à l'avance, tu connais toutes ces choses et certainement que ce qui arrive aujourd'hui ne t'est pas étranger. Et nous croyons, Seigneur, que tu as déjà prévu le remède à tout ceci, comme tu avais déjà prévu le remède au mal et au péché. C'est pourquoi nous nous en remettons à toi avec confiance. Bénis, Seigneur, ta parole dans nos cœurs et accorde-nous la grâce d'être non seulement de celles et ceux qui écoutent, qui croient, mais que nous soyons aussi de celles et ceux qui obéissent à ce que tu dis, même lorsque ce que tu nous dis nous dérange. Te demandons cela en ton nom. Եղնավորայր քեզի բարքուդանք քու շնորհքիդ համար, Սուրբ ծնունդին շնորհքիդ համար, բարքուդանք որ դու այնքան մեզ սիրեցիր, որ այս աշխարհ եկար մեզ բերգելու, եւ գխնդրենք ով դեր որ այս դոնական օրերուն արդիվ շնորհք բարգեւես մեզի, որ գարենանք ծնունդ դոնել երախտաբարդությամբ, պարապանության հոգիով, երախտաբարդության հոգիով։ Կխնդրենք ով դեր նաև որ մասավորապես այս օրերս հիշես մեր հայրենիք եւ մեր բոլոր սգավոր ընտանիքները։ Կխնդրենք ու կաղաչենք ով դեր քու իմաստությունդ բարգեւե մեր ժողովրդին, մեր գարավարողներուն։ Կխնդրենք ով դեր քու ողորմությունդ տապե։ Ոչ միայն մեր ժողովրդին վրա, հապա նաև բոլոր ժողովուրդներուն վրա։ Թող այս սուրբ ծնունդը, որ իրավես բացարիք ծնունդ մը պիտի հլա, շնորհե որ զորավոր այցելություն մը հլա, քու սիրուտ, մեր բոլոր ընտանիքներուն մեջ, բոլոր աշխարհի մեջ, որովհետեւ դու բարավորվիս Iisus Christosի անունով. Amen. Nous allons terminer notre culte par la prière du Notre Père que nous dirons en français, que nous chanterons en arménien. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen.
Zikoye arkautun, yev zorutun, yev park, havidianas havidenitz. Amen. Hima merder Jesus Christos ishenorke, astuzo an hunsere, yev surp okvuin hagortutiune, meramen megun hedalla, hima yev havidian. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour infini de Dieu notre Père et la communion de l'Esprit Saint soient avec chacun d'entre nous. Allez dans la paix, dans la joie du Seigneur. Amen.